dia rendahkan hatinya, dia lekatkan keningnya ke lantai. Yang mulia hanya Allah, tidak ada yang lebih daripada Allah. Saat itu dia katakan, Subhana Rabbiyal A'la, Engkau yang maha tinggi. Subhana, yang suci Engkau, aku penuh dengan dosa. Rabbiyal A'la, yang tinggi Engkau, aku hanyalah manusia yang amat sangat rendah, hina, tak ada apa-apa. Malam ini saya merasa saya yang paling tinggi. Saya disediakan pentas, saya diberikan bunga-bunga, saya merasa tinggi. Tapi saya bila mandang ke depan, ke hadapan, ke kiri, rupanya banyak yang lebih tinggi lagi di sana. Artinya apa? Di atas langit masih ada lagi langit. Saya menganggap bahwa yang di sana lebih tinggi, rupanya di kiri ada yang lebih tinggi lagi. Siapa yang lebih tinggi di antara kita? Yang lebih tinggi adalah orang yang paling banyak ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah cuma minta satu kepada kita, tapi bila kita lakukan yang satu, dia balas dua. Falya'budu rabb hadzal bait. Banyak-banyak beribadah, ibadah badan, ibadah harta, ibadah hati. Kalau kau lakukan, Allah balas dua. Pertama, at'amahum min ju'. Kalau kau lapar, Allah akan kenyangkan perutmu. Kalau anak-anakmu kau khawatir nanti rezekinya, Allah akan beri. Wa amanahum min khauf. Kalau dalam hatimu ada takut, kalau dalam hatimu ada cemas, kalau dalam hatimu ada susah, maka Allah akan menghilangkan ketakutan itu. Kita tak boleh menghilangkan ketakutan dengan cara-cara yang dibuat manusia. Sekarang banyak manusia takut, takut miskin, takut susah, takut melarat, takut sakit, takut mati. Karena takut itu datanglah penyakit-penyakit disebabkan oleh rasa takut. Orang yang beribadah dijanjikan Allah, la khaufun alaihim, tak ada rasa takutnya, walahum yahzanun, tak ada rasa sedihnya. Sebab apa? Ketakutan dan kesedihan datang dari fikiran kita. Semua ketakutan itu datang dari fikiran. Suatu ketika saya pergi ke hospital. Sampai di hospital, saya berjumpa dengan seorang dokter pensyarah, sahabat saya di university. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Siapa sakit? Mertua saya sakit. Apa sakit dia? Dia awalnya sakit kaki, luka sikit Ustaz. Terus dia pergi, dia jumpa orang, kata orang, kaki awak yang luka ini nanti lama-lama akan sakit, ada gula, nanti akan dipotong, nanti akan lama-lama dia takut, sekarang pengsan, tak jaga. Dari ketakutan. Setan membisikkan ketakutan. Allazi yuwaswisu, berbisik-bisik, takut fi sudurin nas. Yang berbisik ini dua. Yang pertama minal jinnati, dari kalangan jin. Yang kedua wan nas, manusia. Kalau yang dari kalangan jin itu insya Allah kita halau dengan ayat kursi, selesai. Tapi kalau yang dari kalangan nas ini, dia tak lalu dengan ayat kursi, dengan kursinya sekali baru dia pergi. Kita bacakan ayat kursi, dia hafal Yasin, lebih banyak hafazan dia daripada kita. Maka kita kuatkan hati kita dengan banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati yang susah lalu kita mengadu kepada Facebook, bertambah susah hati. Sebab apa? Sebab orang komen, beri komen macam-macam. Ustaz Abdul Somad ini kata-kata Facebook, dia olok-olok Instagram, tapi dia punya ada juga. Ada, tapi saya tak tahu passwordnya apa. Sebab apa? Itu hanya untuk syiar dakwah saja. Apapun yang ditulis orang, apapun yang dia kirim message DM, maka saya tak ada baca, saya tak tahu sama sekali. Ada beberapa komen yang saya baca, yang saya ingatlah. Di antaranya, Ustaz, jadikan aku yang kedua, kata dia pula. Itu agak ingatlah kita sikit. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalaulah diperturutkan rasa takut, rasa cemas ke dalam hati, tak ada yang boleh menghilangkan itu semua kecuali kekuatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati akan menjadi kuat. Suami yang berada di tengah lautan, dikuatkan Allah hatinya dengan zikir. Istri yang berada di tengah bandaraya, hidup seorang di tengah malam menjaga anak, pun dikuatkan Allah juga hatinya dengan zikir.
hati yang ada di tengah laut dengan hati yang ada di tengah bandar didekatkan Allah. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman, karena hati orang beriman berada di antara kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika dua hati itu bersama dalam munajat kepada Allah di tengah malam yang sunyi, di tengah gelapnya malam, di tengah gelapnya laut, di tengah gelapnya perut ikan, apa kata Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maka itulah penyerahan yang sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang berserah diri kepada Allah, maka Allah akan mengurus hidup dia. Hidup ini yang susah sebenarnya bukan hidup. Yang susah itu adalah memikirkan cakap orang tentang hidup kita. Kalau saya pikirkan semua komen cakap orang, dah lama saya sakit. Maka kita tak perlu banyak berfikir, tapi fikir juga perlu. Pikir itu pelita hati. Lama-lama berfikir orang sakit hati. Maka kita perlu berfikir sejenak. Yang kita pikirkan adalah bila aku mati nanti apa yang akan aku bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mati membawa solat sunatnya, solat sunat qabliyah, ba'diyah, duha, isyraq, awabin, solat sunat wudu, solat sunat tahajud, solat sunat witir. Ada orang yang membawa membina masjid, surau, musalla. Ada orang yang membawa tanah wakafnya. Tapi tentara laut di Raja Malaysia, dia akan membawa kerinduannya yang bernilai ibadah. Dia akan membawa keikhlasannya membela tanah air bangsa. Dia akan membawa amal jihadnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia hidup, maka hidupnya bermakna. Kalau dia mati, maka matinya sebagai mati syahid. Syahid maknanya dipersaksikan malaikat. Syahid maknanya menyaksikan malaikat. Syahid itu maknanya dua. Yang pertama disaksikan, yang kedua menyaksikan. Apa bezanya? Disaksikan sebab manakala dia mati, maka semua malaikat turun menyaksikan kemuliaan dia. Kenapa dia disebut menyaksikan? Karena sebelum dia mati, dia menyaksikan ada malaikat yang turun berbisik ke telinganya. Apa kata malaikat? Allah takhafu, jangan kau takut. Wala tahzanu, jangan kau sedih. Orang yang akan mati itu mengalami dua rasa. Yang pertama rasa takut, takut sakratul maut, takut azab kubur, takut mungkar nakir, takut hisab, takut mizan, takut timbangan amal, takut nanti titian siratal mustaqim, takut masuk neraka. Yang kedua sedih, sedih meninggalkan anak, sedih meninggalkan istri, buah hati, belayan jiwa, sedih meninggalkan kereta, sedih meninggalkan rumah, sedih meninggalkan kawan, jiran, sahabat, kawan, tetangga. Tapi kemudian apa kata malaikat? Allah takhafu, jangan kau takut. Wala tahzanu, jangan kau sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ketika takutnya hilang, ketika sedihnya hilang, hatinya kosong, saat itulah malaikat berbisik dengan bisikan yang ketiga. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah, engkau mendapatkan yang dipersiapkan Allah bagi orang yang bertakwa. Maka orang yang mati syahid itu sakratul mautnya kal qarsi, seperti cubitan di kulit yang lembut. Kita selalu berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ringankan waktu sakratul maut. Ketika Nabi Muhammad SAW Isra dan Mi'raj berjumpa dengan orang yang sudah mati ribuan tahun, Nabi bertanya, apa yang kau rasakan masa sakratul maut? Yang satu mengatakan, aku masa sakratul maut itu seperti tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali. Yang satu mengatakan, aku seperti duri yang ditarik dari kulit yang basah. Yang satu mengatakan, aku seperti kambing yang dikuliti hidup-hidup. Tapi orang yang mati syahid, dia seperti cubitan lembut di atas kulit yang baik. Begitulah mereka mati syahid. Yang kedua, ketika mereka dikubur, maka dia tidak ada lagi azab kubur. Dia terus saja masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka dijanjikan Allah, mereka tidak mati. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka mati. Sebab manakala mereka meninggal, keluarganya, kawannya kata dia mati, dia mati. Turun ayat membantah, dia tak mati. Dua ayat dalam Quran. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka mati, bal ahya.
mereka hidup, walakin la tash'urun, kamu yang tak mampu merasakan kehidupan mereka. Ayat yang kedua, bal ahya, mereka hidup inda rabbihim yurzaqun, mereka hidup bersama Allah dan mereka diberikan Allah rezeki, tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Orang yang mati syahid, dia boleh memberikan syafaat. Jadi kalau ada syafaat Nabi, betul. Ada syafaat Quran, betul. Ada syafaat malaikat, betul. Ada syafaat orang yang mati syahid. Tentara yang mati syahid membela agamanya, membela negerinya, membela tanah airnya, maka manakala dia nanti menghadap Allah, Allah berikan syafaat kepada dia untuk memberikan syafaat kepada orang lain. Kamu kerana mati syahid, berikanlah siapa saja yang engkau ingin berikan syafaat. Dia berikan syafaat kepada istrinya, dia berikan syafaat kepada anaknya, dia berikan syafaat kepada saudara maranya, dia berikan syafaat kepada keluarganya. Tentu kita juga berharap mendapatkan syafaat orang-orang baik ini, dan mereka yang sudah mendahului kita menengok, memandang apa yang kita lakukan malam ini. Mana dalilnya? Jelas dalam Al-Quran. Wa qul i'malu, beramal baiklah kamu, fasayarallahu amalakum. Yang melihat amal kita malam ini ada tiga. Yang pertama Allah, yang kedua Rasulullah, yang ketiga wal mu'minun, orang-orang beriman yang sudah mendahului kita, terutamanya orang yang mati syahid. Mereka memandang kita dari alam barzakh seperti mereka menyaksikan live, tidak ada kurang apapun. Mereka menyaksikan ketika malaikat esok subuh datang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat itu bergantian penjaga malam dengan penjaga siang pada waktu subuh. Mereka sama dengan orang yang sholat subuh. Itulah mengapa keutamaan sholat subuh luar biasa. Sebab malaikat yang menjaga malam ini dengan malaikat yang menjaga esok hari bersama dalam sholat subuh. Manakala malaikat malam ini datang menghadap Allah, Allah bertanya, bukan karena Allah tak tahu, Allah mau bagi tahu pada siapa yang tak tahu. Hai malaikat, ya, apa yang mereka lakukan malam tadi? Mereka berkumpul ramai, ya Allah. Di mana mereka berkumpul? Mereka berkumpul di stadium. Apa yang mereka tengok? Manchester United, Liverpool. Mereka tidak menyaksikan bola. Mereka tidak menyaksikan konser. Mereka tak menyaksikan band music. Mereka hanya sedang mendengarkan ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, penjelasan tentang jihad. Ada mujahid yang berjihad dengan nyawanya, tapi ada mujahid yang berjihad dengan hartanya. Ada mujahid yang berjihad dengan hati dan perasaannya. Siapa yang paling mulia di hadapan Allah? Apakah yang mati berdarah? Apakah yang mati kerana membina masjid? Apakah yang mati kerana menyampaikan tausiah? Inna akramakum indallah, yang paling mulia di sisi Allah atqakum. Jadi malam ini ma'al hijrah, kalau selama ini kita belum lagi paham tentang jihad, kita menganggap ini hanya setakat tugas sebagai tentara, kita hanya menganggap ini sebagai tugas dari atasan, maka sesungguhnya ini adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak setakat hijrah tahun dari 1444 kepada tahun 1445, tapi hijrah pemahaman, hijrah fikiran, hijrah keilmuan. Yang sebelumnya yang memotivasi, memberikan semangat hanyalah benda, hanyalah harta. Selepas ini bertambah satu lagi, ada pahala yang dijanjikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak boleh ditengok dengan mata, dia hanya boleh dirasakan dengan iman. Orang-orang yang beriman merasakan itu dalam hatinya, ada ketenangan, ada kebaikan, ada sakinah, ada mutmainnah. Mereka inilah yang dijanjikan Allah, diundang Allah, dijemput oleh Allah, dipanggil Allah Ta'ala dengan seruan yang lembut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai orang-orang yang jiwanya tenang kerana dia berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, malam ini kita berjumpa. Pertemuan kita ini pertemuan yang diridhai Allah insyaallah. Selebihnya Ustadz akan jawab beberapa soalan-soalan. Soalan yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti saya bawa balik ke Riau, saya jawab di rumah, nanti diupload di YouTube, diupload di Instagram, diupload di TikTok.
Kenapa Ustaz Somad boleh jawab semua soalan-soalan? Sebab yang diupload yang boleh saya jawab saja. Yang tak saya jawab tak diupload. Jadi orang sangka saya boleh jawab semua. Padahal banyak yang tak terjawab dan tidak diupload. Nah, begitu juga dengan malam ini. Bila saya tak sanggup jawab, tolong jangan diupload. Soalan yang pertama, apa keistimewaan ibadah lain yang perlu kita lakukan sempena menyambut tahun baharu hijrah ini? Wa minal hurumi fasum, bulan-bulan haram maka berpuasalah engkau. Jadi bagi sesiapa yang nak berpuasa, ini amat sangat baik sekali. Bulan haram, salasun mutawaliyatun, 3 bulan yang bersanding. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Jadi bulan Zulqa'dah puasa, bulan Zulhijjah puasa, bulan Muharram puasa, bulan Rajab puasa. 4 bulan. Minha arba'atun hurum, ada 4 bulan haram. Jadi amat sangat baik sekali berpuasa. Banyak sekarang orang berpuasa dengan niat macam-macam. Kita tetap lillahi ta'ala. Adapun diet itu adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berpuasa nawaitu shauma ghadin, tapi sebaiknya bagi puan-puan yang ada hutang, dulu masa anak pertama 90 hari tak berpuasa. Tahun pertama mengandungkan anak 30 hari. Tahun kedua menyusukan anak 30 hari. Tahun ketiga menyusukan anak 2 tahun 30 hari, 90 hari. Tahun keempat nak mengqadha, adik dia pula datang. Jadi maka dia ganti dengan qadha ini. Sesiapa yang berpuasa di bulan haram, niatnya niat qadha, qadhanya dapat dan sunnahnya dapat. Jadi sesiapa yang berpuasa hari Isnin di bulan Muharram, selepas itu dia niat qadha, dia dapat 3. Qadhanya dapat, puasa Isninnya dapat, puasa Muharramnya pun dapat. Tapi Ustaz Abdul Somad, kadang bila kita puasa ni ada pula jemputan makan. Ya memang begitu, saya selalu begitu. Bila sedang puasa banyak jemputan. Kita tak puasa tak ada jemputan. Itu memang sudah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagaimana bila kita dijemput orang kita sedang puasa? Faman syaa'a falyasum. Siapa yang sedang puasa, dia dijemput, bila dia nak batalkan, dia nak buka puasa, sila makan. Faman syaa'a falyuftir. Siapa yang nak teruskan puasa, teruskan puasa. Siapa nak batalkan puasa, silakan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Maka tak ada halangan. Kalau Ustaz Somad macam mana? Saya tengok dulu ikannya apa. Kalau ayam goreng saya terus puasa. Tapi kalau asam pedas saya batalkan puasa. Jadi tentang ini jangan kita sakit hati, tersinggung. Oh, awak ni memang betul lah taat ibadah, tapi jaga juga hati orang lain. Kita sudah paham, sama-sama paham. Yang berpuasa pun sebenarnya dia menghormati kita, yang tak puasa pun sama menghormati, sebab sama-sama perintah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tak boleh puasa Ustaz sebab saya dah tua, sebab saya ada sakit. Maka bila tak sanggup puasa, kita perbanyak sembayang sunat. Sembayang sunat duha, sembayang sunat isyraq, solat sunat awabin, solat sunat wudu. Jaga malam yang pertama kali sembayang sunat wudu. Selepas itu solat sunat taubat. Selepas itu solat sunat tahajud. Selepas itu sembayang sunat hajat. Selepas itu solat sunat witir. Selepas itu kita tunggu azan subuh. Bagi yang sanggup puasa, puasa. Tak sanggup puasa, sembahyang sunat. Saya sembahyang sunat pun tak kuat juga Ustaz, kaki dah sakit. Baca Quran. Baca Quran pun tak sanggup juga, baca Yasin. Yasin pun tak kuat juga, baca Qul Huwallahu 3 kali. Qul Huwallahu pun tak juga, Fatihah. Fatihah pun tak sanggup juga. Last sekali zikir. Afdhaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Duduk, pejam mata, sembahyang tegak tak kuat, baca Quran mata tak sihat, maka duduk berzikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah. Selawat juga zikir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Istighfar juga zikir, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwata illa billah. Juga semuanya zikir baik. Jadi udkhulu min abwabin mutafarriqah. Masuk surga dari banyak pintu.
Ibadah tiga-tiga kita buat. Yang sanggup bersedekah, berinfak bagi anak yatim, fakir miskin, bina masjid, surau, maka ini semuanya baik. Di bulan-bulan haram, maka kita lebih baik lagi, kerana ada kelipatan, ada amal-amal yang digandakan Allah Ta'ala yang dilakukan pada bulan-bulan haram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab ini, insya-Allah. Dua, bagaimana cara sepatutnya umat Islam menyambut kedatangan bulan hijrah Islam? Kalau di bulan Masihi kita menyambutnya secara besar-besaran sekali, semua meletup. Macam mana di bulan hijrah? Maka kita buat menyambut bulan hijrah, ramaikan masjid surau, ramaikan padang semua, buat acara zikir, salawat, hadrah. Kenapa? Karena kita senang hati menyambut tahun hijrah, pindah kepada yang tidak baik menjadi lebih baik. Man kana yaumuhu khairan min amsihi, siapa yang hari ini lebih baik daripada semalam, tahun 1445 lebih baik dari 1444, fahuwa rabih, dia orang yang beruntung. Siapa yang tahun ini sama macam tahun semalam, fahuwa khasir, dia adalah orang yang merugi. Man kana yaumuhu syarrun min amsi, hari ini 1445 lebih buruk pula dari tahun 1444, fahuwa mal'un, dia adalah orang yang terlaknat. Jadi kita buat itu supaya orang tahu. Sebab kita tak guna Muharram, Safar, Rabiul Awal, maka kita gunakan 1 Muharram ma'al hijrah, di mana-mana kita buatkan, maka insya-Allah itu membangkitkan semangat umat menjadi lebih baik. Yang selama ini dia berfikir, bila saya nak taubat, bila nak sembahyang tahajud, bila nak guna hijab,